Республикӕйы уыд хицауады ӕмбырд. Фыццаджыдӕр ныхас цыд, льготӕйы хуызы хостӕ чи исы, уыдоны хъӕугӕ препараттӕй ифтонгады фарстайыл. Цӕгат Ирыстоны ахӕм адӕмы нымӕц у 95 минӕй фылдӕр. Нысангонд сты федералон реестры хыгъды. Льготӕйӕ пайдагӕнджытӕн сӕ 66% хосты бӕсты равзӕрстой ӕхца исын, алы мӕй дӕр 886 сомы. Хицауады ӕмбырды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй льготӕйы бӕсты ӕхца исынвӕнд чи скӕны, уыцы адӕмы нымӕц алы аз дӕр фылдӕр кӕны ӕмӕ уый хорз хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ федералон ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц аразгӕ у хостӕ исынвӕнд чи нал кӕны, уыцы адӕмы нымӕцӕй. Афтӕмӕй хостӕй ӕххӕст кӕныны фарстайы регион ӕййафы къуылымпыдзинӕдтӕ, бюджеты та фӕзыны ног хӕрдзтӕ. Льготӕтӕ кӕмӕ ӕмбӕлы, уыцы дыккаг къорды, регионалоны та ис 35 мин адӕймаджы. Тускъаты Таймураз бабар кодта хостӕ амал кӕныны хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын ӕмӕ ма ӕркӕсын, бюджеты фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, уымӕ дӕр. В 2020 году сумма контрактов была по начальной максимальной цене контракта 978 миллионов. Цена контрактов составила 959 миллионов, экономия всего около 2%. Вот. Если сравнивать этот показатель с 2019 годом, то там экономия была порядка 5%. Количество участников на конкурсе минимальное, поэтому мы не используем конкуренцию производителей для того, чтобы получить лекарства качественные, но по более низкой цене, чтобы в целом улучшить лекарственное обеспечение. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ улӕфӕнты, туджы ӕмӕ онкологон низтӕй бирӕ адӕм мӕлы. Нӕ республикӕйы ацы бӕрӕггӕнӕн иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ у сӕ бӕрзонддӕртӕй иу. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой, цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы уавӕр аивынмӕ, ууыл. Фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы медицинон профилактикон ӕркастытӕм ӕмӕ диспансеризацимӕ. Рахастой фӕндон ведомствоты хсӕн кусӕг къорд саразын. Хицауады ӕмбырды ма ныхас цыд, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны куыстыл. Ныртӕккӕ сӕ нымӕц у 10 738, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ рабӕрӕг кӕныны куыст цӕуы ӕдзухдӕр. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй ӕппӕт объекттӕ дӕр хъуамӕ хаст ӕрцӕуой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты стратегимӕ. Мы последние годы провели работу по реставрации отдельных значимых объектов. Ведется работа в рамках мероприятий, посвященных празднованию 1100-летия крещения Алании. И необходимо и комитету, и Министерству культуры, и комитету по туризму, и главам администрации местного самоуправления разработать мероприятия для того, чтобы они стали объектами посещения. И необходима работа ваша с научными учреждениями по поводу определения формата использования памятников, информированности и населения нашей республики, и туристов о том, какие исторические вехи связаны с теми или иными памятниками, какие события, исторические личности. Вот тогда это все задышит и заработает.